Assalamualaikum guys, dan seperti biasa bermula, welcome to my channel guys. Mantap kali. Ya. We hook up in my car, driving so far, play your guitar, you show me your art, let down our guards, think with our hearts, stare at the stars, we were never apart. Halo guys, assalamualaikum dan welcome back to Hobby Sector. Ya guys, ya. Pada mula-mulanya aku belum ada masa untuk buat video sangat ya guys ya. Jadi aku berada dalam keadaan aku mengumpul dalam hutang aku dan selesailah segala hutang-hutang aku sekarang. Hutang kereta, hutang motor semua dah selesai, mantap kali. Jadi pada hari ini aku ada sedikit kelapangan dalam membuat video. Ya guys ya. Pada hari ini kita akan review tentang satu figure yang sangat comel. Tapi bukan figure yang aku target sebenarnya guys. Tapi boleh-boleh lah daripada tak langsung guys ya. Jadi guys, ini dia figure yang kita cakap-cakap itu ya guys ya. Iaitu Transformer Premier Series Leader Class Decepticon Brawl. Ya guys ya. Jadi Brawl ni sebenarnya datang daripada movie Transformer yang pertama, movie Bayverse ya guys, yang pertama, di mana dia menjadi tank dan menyerang satu bandar dengan dia punya tank tu. Jadi simpelnya Brawl ini adalah sisi jahat ataupun salah satu tentera daripada Decepticon ya guys ya. Simple saja begitu. Jadi hari ini kita akan review tentang Brawl ni ya guys ya. Sebab kita dah ada beberapa figure yang lain, Megatron, Starscream, Blackout dan Barricade. Tinggal Brawl satu lagi guys untuk melengkapkan 5 Decepticon team movie pertama Bayverse. Ya guys ya. Jadi di sini kita dapat Brawl Premier Series ya guys ya. Ini tidak scale up tapi boleh-boleh lah kan guys ya. Sebelum kita meneruskan review, jangan lupa like, subscribe dan share video ini kepada kawan-kawan korang yang minat dengan konten-konten seperti ini guys ya. Tanpa membuang masa, mari kita teruskan dengan review kita pada pagi ini. Jadi mari kita teruskan review kita dengan detail yang ada pada figure ni guys ya. Okay, overall untuk figure ni daripada atas sampai ke bawah mempunyai badan yang agak bulky di situ dan sangat-sangat padat ya guys ya. Setiap part yang ada pada figure ni sangat-sangat sculpture dan sangat-sangat painted dengan sangat mantap dan cantik ya guys ya. Korang boleh tengok setiap camouflage yang ada pada figure tu dan sangat-sangat cantik guys ya. Bahagian tepi figure ni sangat simple saja guys. Korang boleh tengok ia adalah sedikit tepi ya guys. Dekat belakang ni tak ada keyboard. Dan bila kita teruskan ke bawah guys, keyboard yang ada cuma ada pada bahagian kaki ya guys ya. Sama juga untuk dekat sebelah kanan ya guys, sama sahaja kecuali bezanya di sini kita dapat dia punya barrel di sini guys. Untuk head sculpt yang ada pada figure ni korang boleh tengok guys. Head sculpt dia sangat-sangat simple sebegitu sahaja guys. Korang boleh tengok ini adalah head sculpt yang boleh dikatakan movie accurate ya guys ya. Dan seperti mana ini juga dia, ini adalah rupa dia seperti dalam movie ya guys ya. Jadi ya kita sedikit ada green di situ dan ada reddish di situ guys. Ada sedikit gold, ada sedikit silver dan white. Aku rasa itu black sedikit guys. Dan dekat bahagian kepala ni sebenarnya ada light piping. Jadi kalau kita buat light piping dia akan jadi seperti itu ya guys ya. Dia tidak banyak merah, sebenarnya putih sahaja guys. Cuma merah tu adalah painted daripada mata dia guys. Untuk body dia pula guys, korang boleh tengok simple saja. Sini ada sedikit part-part yang ada pada dia punya tank mode, tapi itu memang yang tertera dekat dia punya movie ya guys ya. Jadi dekat bahagian dada dia tidak ada banyak dicakap, cuma ada sedikit lining effect sebegitu doang guys, tidak banyak guys. Dan dekat bahagian tepi ni juga kita cuma dapat sedikit tire guys. Sebenarnya ini adalah kosong saja guys dan tidak berwarna sama sekali, tapi ada owner asal dia mewarna dia menjadi silver di sini. Jadi kita boleh tengok sedikit banyak detail yang ada pada part-part sebegini ya kan. Dekat bahagian luar juga kita dapat sedikit tengok sculptor yang ada pada sini guys ya. Dan sebenarnya biasa ini juga tidak diwarnakan. Dia adalah custom made di sini, jadi ya agak berbaloi lah. Dapat tengok dia punya sculpture dengan lebih bagus dan lagi mantap guys ya. Dekat bahagian depan ni cuma adalah keyboard yang ada pada dia punya figure guys, daripada vehicle mode ya guys. Tapi overall kita boleh buat dia sebegini kalau korang nak. Jadi dia lebih kepada robot mode part kalau korang nak ya guys ya. Tapi aku lagi suka dia ke depan gitu sebab ya nampak lebih gagah gimana gitu. Dan aku tidak lupa mention, kita juga dapat sedikit part yang ada seperti lampu di tepi sini guys. Dan dekat bahagian depan di sini guys, kita dapat sedikit part yang putih ni guys. Part putih juga seperti lampu ya guys. Aku tidak tahu lampu ke apa, tapi ia seperti lampu ya guys. Detail yang ada pada bahagian tangannya simple saja guys. Dekat bahagian atas ni cuma ada sedikit lining effect seperti itu saja guys. Dan kita dapat sedikit, wah ini juga tidak diwarnakan sebenarnya guys, tapi di sini owner asal dia mewarnakannya. Jadi ya dekat bahagian bawah sedikit kita dapat tengok sedikit warna gold di sini. Ada green sini guys, mantap sekali. Dan korang boleh tengok guys dia punya part di situ guys.
Ni memang dah diwarnakan ya guys ya. Jadi ada sedikit lining-lining. Kalau ikut sini hanya cuma black saja guys, cuma hitam saja doang, tidak ada warna-warna lain. Tapi di sini kita dapat tengok dia ada silver dan dia ada gold sedikit. Ini memang custom made yang sangat mantap lah guys ya. Enhance dia punya appearance dekat luar. Sedikit warna gold di sini, sedikit warna silver di sini guys. Ya, itu agak cantik ya guys. Korang boleh tengok sendiri guys. Memang mantap dan cantik guys. Dekat bahagian atas ni cuma ada sedikit part bahagian senjata. Dan ya, di situ kita dapat tengok di sini. Dekat belakang juga simple gitu saja guys. Jadi untuk tangan sebelah kanan ni guys sama saja guys. Tidak banyak nak dicakap guys ya. Sama saja seperti daripada atas sampai ke bawah. Ya guys ya. Yang cuma bezanya adalah dia punya senjata di sini. Untuk senjata sebelah kanan ni simple saja guys. Ada berbeza sedikit saja ya. Korang boleh dapat tengok ini sedikit white, sedikit putih-putih di sini guys. Dan sedikit green, biasa simple saja. Tak banyak dicakap, korang tengok guys. Ya, simple. Dekat bahagian bawah ni cuma ada sedikit button-button gitu. Dan sebenarnya benda ni adalah senjata dia guys ya, seperti biasa. Dan di sini kita dapat tengok dia punya part untuk menarik dia keluar guys. Jadi kita kena buat, apa yang kita kena buat adalah kita kena tolak dia keluar ke back bawah sini guys, untuk menjadikan dia senjata. Jadi apa akan jadi, kita akan jadikan dia sebegini. Dan ini adalah spring lock. Dia akan unlock dia punya, aku tak tahu lah benda ni apa, tapi ya something like that lah. Dan bila kita unlock, dia akan memanjangkan bawah ni. Dan unlock lagi sekali dan dia akan guys, look at that guys. Wow, that's wow. Bahagian bawah figure dia simple saja guys. Korang boleh tengok sedikit warna green di situ, sedikit warna silver, dan ada gold sedikit situ guys. Dan bawah sikit kita dapat tengok dia punya detail, mechanical detail dia sama dan simple saja ya guys ya. Dekat bahagian kaki simple saja, korang boleh tengok guys, sedikit lining white di sini dan ya simple aja korang. Dekat bahagian tepi ni juga tidak banyak dia dicakap, korang boleh tengok guys, sedikit sculpture yang sangat menarik di situ. Dan agak bagus juga lah dia orang buat sculpture di situ daripada kosong luarnya guys ya. Turun ke bawah sikit untuk detail yang ada pada kaki dia guys, simple saja, korang boleh tengok sedikit lining effect situ guys. Dan mechanical detail dia agak asas, tidak ada banyak mechanical detail sejujurnya aku cakap guys. Sini cuma ada garis-garis sebegitu saja guys, dan sebegitu cuma garis-garis doang, korang tengok guys, garis-garis biasa saja. Dan dekat bahagian sini juga kibel yang ada pada dia punya robot mod ya guys ya. Dan di sini dekat bahagian kaki ini kita juga dapat mengeluarkan senjata dia guys. Ini aku rasa ini adalah sword daripada kaki ya, tapi ya that's all. Untuk base kaki ya untuk base kaki dia ya, korang nampak sendiri guys, basic saja guys, tidak banyak dicakap, cuma lining doang. Dan sebenarnya ini kurang clean ya guys, tidak berapa clean untuk menjadikan dia sebagai kaki, tapi ya boleh lah dari indak langsung. Bahagian belakang dia guys, kita cuma mendapat sedikit kibel yang ada pada dia punya vehicle mod ya guys ya. Ini adalah bahagian atas tank dia tu guys. Dan ya, di sini kita dapat tengok sedikit warna camouflage di situ, tapi ada dark green dengan green di sini guys, sangat-sangat cantik guys. Dan untuk detail yang ada pada belakang ni guys, korang boleh tengok simple sahaja guys ya. Di sini kita dapat cabut sebenarnya dekat bahagian atas ni, korang boleh jadikan dia dekat atas sini kalau nak jadikan dia line dengan sini, dan korang boleh buat dia ke belakang sini guys kalau korang nak jadikan dia dekat bahagian depan sini guys, supaya nampak dia punya gradation dekat sini untuk robot mod guys. Jadi itu adalah option yang boleh dibuat ya. Mantap. Kedua-dua bahagian ini dan ini guys, missile ni guys, diperbuat dalam plastik yang kosong, plastik yang translucent ya guys. Jadi kita boleh tengok dia punya lampu kalau dia menyala guys ya. Seperti mana ni guys, kalau kita tekan dekat butang bahagian belakang ni ada dua butang. Korang tengok guys, ada butang saja 1 dan 2 ni guys. Jadi butang ni digunakan untuk activate dia punya bunyi efek ya guys. Dan juga sebelah sana guys. Mantap. Jadi guys, itulah sedikit saja tentang detail yang ada pada figure ini. Ya guys ya. Jadi untuk next part, mari kita teruskan dengan articulation. Ya guys ya. Jadi untuk articulation bagi robot ni guys ya, kepalanya boleh ke kiri begitu dan ke kanan sebegitu sahaja guys ya. Bahagian dada ni korang boleh up and down begitu guys, dan boleh buat in and out sebegitu ya guys ya. Kedua-dua tangannya mempunyai articulation yang sama ya guys ya. Dekat bahagian sini kita ada ratchet joint, boleh in and out sebegitu guys ya, dan ada sedikit hinge joint di sini guys. Jadi ada double joint di sini guys, jadi ratchet joint di atas ni dan hinge joint di bawah sini. Juga yang pasti boleh pusing 360 darjah dalam ratchet joint ya guys ya. Kita ada swivel 360 darjah dekat bahagian tangan ni. Kita boleh pop sampai sebegini 90 darjah ke atas ya guys ya. Aku rasa kurang 90 darjah dalam ratchet joint juga guys.
Dan untuk tangan dia guys, di sini kita boleh in and out sebegitu guys. Dekat hinge joint ini kita nampak dia seperti hidup guys. Senang sekali untuk Hasbro kita ada 1, 2 dan 3 hinge joint di sini guys ya. Ini bagus sekali guys ya. Lupa nak cakap sedikit butterfly joint di situ guys. Sebenarnya itu part of transformation tapi boleh dijadikan butterfly joint kalau. Jadi untuk kakinya guys, dia boleh pergi ke depan sejauh itu ya guys. Dan boleh pergi ke belakang sejauh ini kerana dia terhalang dengan dia punya part ni. Kalau korang ya gitulah guys. Kita buka dia ke belakang ini guys, dia boleh pergi belakang sejauh itu ya guys ya. Untuk bagian tepi juga ratchet joint guys, boleh pusing sejauh ini saja guys ya. Kita ada swivel dekat bahagian sini. Dapat juga 90 degree. Aku rasa ini 90 degree punya bend di bahagian sini. Ratchet joint juga guys ya. Dan untuk kaki bawah dia tidak ada up and down, cuma ada sedikit pivot di situ guys ya. Tak descend sajalah, tidak banyak. Just that pivot. Untuk barrel brawl ni kita boleh buat dia dekat tepi sini guys, boleh in and out sebegitu kalau korang nak. Dan untuk bahagian atas ni cuma ada sedikit swivel di sini guys ya, dan sedikit swivel dekat bawah sini guys, dan simple saja dan boleh in and out sebegitu guys. Itu part of transformation kalau korang nak guys. Jadi ya, dengan articulation dan detail yang ada pada figure ni guys ya, kita akan dapat membuat dia sedikit banyak gaya yang agak dynamic. Tak banyak sebenarnya guys. Okey, antaranya seperti ini guys ya, ataupun seperti ini ya guys ya, ataupun seperti ini ya guys ya. Jadi untuk simpelkan semuanya, inilah sedikit sebanyak tentang figure kita dalam robot mod ya guys ya. Jujur aku cakap benda ni tidak ada apa-apa aksesori guys ya. Dalam box dia juga sebegini saja guys, dan kalau kita keluarkan juga sebegini saja guys ya. Jadi memang sebotol figure ni kenyal guys. Ya. Ya gitulah. Jadi tanpa masa, mari kita teruskan dengan menukarkan dia menjadi vehicle mod dia ya guys. Jadi pun dia punya vehicle mod ya guys ya. Wow. Itu memenatkan ya guys ya. Memang memenatkan guys. Aduh. Jadi guys, inilah sedikit banyak tentang detail yang ada pada figurnya kali ini guys untuk vehicle mod ya guys ya. Dekat bagian atas figure simple saja, cuma ada sedikit part-part yang ada sama saja seperti robot mod ya guys ya. Bagian tepi kita dapat tengok ini antara tank mod yang sangat agak slick yang aku boleh tengok guys ya, mantap kali. Jadi untuk tank mod korang boleh tengok guys, ia sangat-sangat cantik dan sangat-sangat smooth dan sangat-sangat mantap juga guys. Dan untuk detail bagian bawah juga minimalis saja guys, korang boleh tengok detailnya nggak kurang. Jadi gitu-gitu saja guys, kibel untuk robot mod ya guys. Sedikit rolling part di sini guys, 1, 2, 3, 4 dan 5 tire di bawah itu guys, dimana dia boleh roll out dengan sangat mantap. Not really sebenarnya. Dan seperti biasa, butang-butang bagian atas ni guys boleh digunakan dengan mantap guys. Boleh digunakan dengan mantap dekat vehicle mod ya guys. Cuma bezanya di sini korang boleh gunakan part ini boleh dipusing 360 darjah ya guys ya, dan akan menghasilkan bunyi. Korang tengok guys. Selagi mana korang biarkan dalam posisi sebegitu, dia tidak akan berhenti berbunyi sampai habis bateri. Dan kalau korang pusing ke sebelah sana guys, dia akan pusing berbunyi seperti ini guys. Ya begitu sajalah sebenarnya. Dan seluruh bahagian bawah ni juga boleh dipusing 360 darjah. Tak dapat guys, cuma beberapa part begitu guys. Dan juga boleh dipusing sebegini jauh guys. Ya ampun, terkena kamera. Dan ya begitulah guys ya. Dan boleh dipusing kembali dalam ratchet joint yang soft ya guys ya. Jadi sesungguhnya kibel yang ada pada vehicle mod dia adalah muka dia dekat bahagian bawah ni guys. Kalau ikut korang kena buat dia macam ni supaya dia tidak nampak. Tapi ya ini tidak dapat di lock ya guys ya. Ya gitulah guys ya. Dan overall dekat bahagian depan ni ya simple saja begitu. Wow. Jadi guys, overall itulah sedikit sebanyak tentang figure Leader Class Brawl kita pada hari ini ya guys ya. Jadi apa pendapat korang tentang figure ni guys ya, tinggalkan dekat ruang komen ya guys. Ruang komen ya guys ya. Luang komen. Wow. Jadi seperti biasa, sebelum kita mengakhiri video ya guys ya, jangan lupa korang like, subscribe dan share video ni kepada kawan-kawan korang yang minat dengan konten-konten seperti ini ya guys ya. Dan aku rasa itulah sedikit sebanyak tentang review kita pada hari ini guys. Ini dia Hobby Sector mengundur diri. I'm Change Robert, YouTuber into good one, slow and steady. See you in the next video guys. Stay safe guys. Wow, mantap kali.